عزیز اینک درس نوبتی درباره موضوع MT4 و پروگنوز کردن کورس های هفته میامدگی و آنالیزی چی سوداهای گذشته. یعنی چقدر گفتیم تریدینگ این خرید و فروشی قربی اسعارها در فورکس یا خرید و فروشی اکسیون اوبلیگاسیون میشوند. این نام همشون تریدینگ مینامند. یعنی تریدینگ این مشغول شوی با فروختن در رزنسی قربی اسعارها، یعنی رزنسی والوتا. اکنون برای کسانی که نو در این کار هستند من اصلا فورکس رو یاد میدیم. بعد اون کسانی که تجربه دار هستند بعد به خرید و فروش اکسیا اوبلیگاسیون گذار هم میشود، چون که فورکس نام قدر پولی کلان رو طلب میکند. از $10 $20 کفایت است که کارو چی سر کنیم. برای اثبات همین من با شاگردانی که نو سر میکنم نشون میدم که با $10 چی کار کردن هم ممکن است. من مثال برای شما مثال عادی در دوام یک هفته خیلی 4-5 روز من از $10 این سنتیوی شد است. $1000 نیست، سنتیوی گردونیم $10 میشود. در $10 در دوام یک هفته چی خرید و فروش کرده $30 به چی آورده رساندم. برای اثباتی همین استراتژی خود من برای شاگردان نشون میدم. حالا ببینید روزی 09/01/2023 نه 9 سپتامبر 2023 من فقط با $10 چی سر کردم ترگول، یعنی خرید و فروش. البته من 21 سنت زیان کشیدم، 83 سنت زیان کشیدم. اکنون باز به فایده رفتم چی 97 سنت فایده، 53 فایده، 220 سنت فایده، 190 سنت فایده، 47 زیان، 99 زیان. لیکن ببینید من با فایده با فایده با زیان. البته این خرید و فروش بی زیان نمیشود. البته از دیلکای هستن که با زیان میروید، لیکن آینده از دیلکای شما هم زیان های شما رو البته چی میپوشه. من در این طرف فقط چی با فایده رفتگی 127 سنت پلوس، 62 سنت پلوس، 10 پلوس، 107 پلوس، 75 پلوس، 130 پلوس، 111 52 29 سنت پلوس، 190 پلوس، 105 پلوس، 30 پلوس. انا باز از دیل که به مینوس رفتگی البته بین هم نمیشود، لیکن با 516 با پلوس رفته همین زیان ها رو چی پوشاندگی. 25 سنت با چی پلوس، 25 سنت با مینوس، 150 سنت چی شدگی، 150 سنت با پولم دیگه. از بونus نشد من از بونus شد من $1.5 شد دیگه. باز به پلوس رفتم زیلکا 73 سنت پلوس، 47 پلوس، 92 پلوس، 81 پلوس، 8 پلوس، 17 چی مینوس. در نتیجه $32.70 سنت در شد پیدا شد. یعنی جمع اگر بینیم گر انا بینید جمع اساسا انا زیلکا 80% چی شدگی انا $10 گویم گر 80% دیلکا این زیان ها رو پوشونده. البته به چی پیروز رفته من $32 کار کردم. بعد برای موتیواسیون شدنش این $32 رو من علاقه چی ویوت کردم با کمیونیتی خود. من بینید در کمیونیتی خود من ویوت کردگی چی شوتو هست در حقیقت چی بام دست بنابراین با شاگردان تصمیم میدیم که در همین بروکر کار کنن. بروکری با اعتماد است، یعنی ندیوژنی است، یکون خیلی فریب نایرنگ نمی کند. چی فایده که هست همون رو چی میبرید. در این بروکر من 3 سال باز کار کرد استادم. یکون خیلی از طرف بروکر یکون کم بدی، یکون نایرنگ فریب نایرنگ ندیدم. فقط پولهای من چی برآورده میشود خلاص. این با آنالیز میگذاریم. آنالیز هفته گذشته بینید یورو دلار چقدر خودش رو نشان داد. یعنی در تایم فریم یک ساعت میبینیم. در تایم فریم یک ساعت یعنی این تایم فریم است که در دوام همین ساعت قرب چی بازی کردگی قربی یورو نسبت دلار. من میبینید در اینجا دیل کوشتگی من در اینجا دیل کردم. دیل چی شد در اساسی من از دیل در اساسی سیل شدگی. سیل در اساسی استخاستیک یعنی از بالا پایین بود که من از دیل که سیل رو سر دادم. در اینجا فایده رو گرفتم. من از دیل که باز با بای شدگی من در اینجا دیل که بای شدگی در اساسی استخاستیک من
стахастик чокар бурид боло ба дар асоси ин бай фоида гирифтам. боз дар инҷо дар зилка бай ман фоидаро гирифтам. дар асоси чи? дар асоси он ки стахастик чи аз поён боло бурид, зилкаро плюс шуд. ҳамаш дар асоси анализ стахастик ҳаст. мана боз дар сел ман фоида ба даст овардагим, мо боз дар сел фоида ба даст овардагим. мана стахастик вақте ки аболо ба поён бурид, ман сел карда фоидаро ба даст овардам. лекин акнун як чизи боз секрет аст, як чиз нишон додааст. чӣ хел? вақте ки дар давоми як соат курс ба ниҳоят бо шиддат сурат гирифта боло меравад, албатта баъд аз он тамомошавиш фақат шумо интизор мешавед вероятности чи аст? вероятности чи пасшавии қурб аст. не дар инҷо сар мекунад, дар боро сар мекунад, ҳеҷ кас намедонад. лекин мо албатта чи камтар сабр карда поида меистем. поида истода огадат мекунем ки дар як муайян вероятности чи пасшавӣ аст. анаку баръакс вақте ки дар муддати кӯтоҳ қурб ниҳоят поён мераваду ҳам бо суръат, мо тараб интизори шуда чиро мепоем? бай хариданро мепоем ки дар ҳақиқат мана дар инҷо боз курс чи баланд шуда рафтагӣ. албатта нишондодҳои стахастик ва нишондодҳои параболик сарро низ чиз ба назар мегирем. мана параболик сарро ба назар мегирем. дар инҷо фундаментални анализро дар назар мегирем ва чи як сделкаро мекушоем. ҳама ҳамин сделкаҳо барои ман ёрдам доданд. ҳамин стахастикҳо барои ман ёрдам доданд. дар асоси стахастик ва параболик сар чи ман хариду фурӯшро ба даст овардам. акнун мебинем фунт стерлингро. фунт стерлингам чиз ба ман бениҳоят хуб аст, чунки дар бораи евродоллар ва фунт стерлинг бисёр ахборотҳо мебуранд, ахборотҳои фундаменталӣ, ва дар ин асос ҳамин индикатори стахастики ман ҳам 80-90% дуруст нишон медиҳад ки дар асоси ман амал карда чи фоидаи худро ман ба даст меорам. бинед $32 фоида кардам, хай $10 депозити худам бошад, $22 фоидаи соф ба даст овардам. акнун дар асоси ман ба шогирдон низ тавсия медиҳам ки бо евро-доллар кор кунанд, фунт стерлинг кор кунанд ва USD японский йен кор кунанд. барои чӣ? барои он ки бисёре ҳамаинҳо бо якдигари худ чӣ вобаста аст. евро-доллар ва фунт стерлинг доллар бо худ вобастагии плюс дорад, яъне қурби евро-доллар баланд шавад, фунт стерлинг баланд мешавад. анакун USD нисбати японский йен чи аст? мутаносиби чапа доранд. вақте ки қурби евро-доллар ва фунт стерлинг баланд мешавад, қурби USD японский йен чӣ мешавад? паст мешавад. бинед дар ҳақиқат ҳамин аст. инро ба назар гирифта шогирдон ба шумо тавсия медиҳам ки албатта вақте ки шумо фунт стерлинг ва евро-долларро ба бай кардед, ин соотношение USD ва японскиро ба сел чи табдил диҳед, яъне мутаносиби чап аст. USD CHF ҳам ба монанди USD японский йен аст, яъне паст шавад, ҳамин паст мешавад. биткоин ҳам ба евро-доллар ва фунт стерлинг мутаносиби роста ҳаст, яъне баланд шавад, баланд мешавад. ин як пасткаст барои шогирдон. акнун тиллоро мебинем. тилло низ баланд шавиш ба фунт стерлинг ва евро-доллар мутаносиби роста аст, баланд шавад, баланд мешавад. австралийский доллар, новозеландский доллар ба тилло низ мутаносиби чи роста аст, баланд шавад, баланд мешавад, паст шавад чи паст мешавад. алвақта камтар чи қафо мемонад. албатта ин 100% мутаносиби нест, 80% баъзе вақт хато шуда мумкан, лекин асосан 80 то 90% мутаносиби роста аст. тилло баланд шудагӣ, австралийский доллар чи баланд шудагӣ, албатта бо камтар коррексияҳо. новозеландский доллар ҳам низ баланд мешавад бо коррексияҳои худ. акнун ин ҳама ин барои шумо маслиҳат аст, як прогноз аст, лекин 100% ҳеҷ кас угадат карда наметавонад. бинобарин дар ҳамин анализҳои стахастик, яъне вақте ки боло ба поён сурхро мебуранд ба сел табдил медиҳем, аз полон ба боло мебуранд байро ташкил медиҳад. мана бинед ҳодисаи ҳаққонии гузаштагии ҳамин стахастик чи дуруст турғи. акнун мутаносиби чи аст гуфтем? роста аст. биткоин, доллар ва тилло хавстен тилло ҳисоб мешавад. австралийский доллар нисбати доллар, новозеландский доллар нисбати доллар. акнун ин буд анализи гузашта корҳо. мана бинед дар ҳақиқат вақте ки стахастик аз поён боло бурид, қурб чи баланд шуд.
از بالا پایین میبرید غروب چی پس شد. همه برای شما چی است یاردم است پس کس که در اساس همین استخاستیک چی آنالیز کنید. اکنون همین استخاستیک چه خیلی با وجود آورده کرد در اینجا. من در درس های پیشین در یوتیوب کانال خودم گفته گذاشتم، اون رو نوارها رو بینید. من سیلکاش رو با اون نوارها میپرتم. البته در کانال من آبونه شده اون نوارها رو از چه بینید. همین استخاستیک رو چه خیلی نصر کرده در همین ترمینال پیدا کردن من در درس های پیشین گفتگیم. اکنون آنالیزی چی پروگنوزی می اومدگی چی آینده کورس. نکنون کمتر ساعت رو میبینیم. بیاید یورو دلار آنالیز رو میکنیم که چی شدنش ممکن در هفته آینده. در هفته آینده از روی نشون دادی تایم فریم یک ساعته از روی استخاستیک وریت چی پس روی قربی یورو دلار است. برای چی؟ برای اینکه استخاستیک در حالت پریکوپلنوس ایستاده است، یعنی همه کس چی خریده شد 80% اوروین با اومد. وریتنوستی پس شوی قرب هست، یعنی افضلیت نوگی پس شوی قرب است. افضلیت نوگی تاجیکش به وریتنوستی پس شوی چی روسیش به. خیلی برای شما فهمده تانم شد کدام زبان که گویم هم. اکنون تایم فریم 4 ساعت رو میبینیم. در تایم فریم 4 ساعت هم استخاستیک به پایان گفته شده است. تایم فریم روزانه رو هم میبینیم. در تایم فریم روزانه هم نیست چی کمتر پس شوی قرب، یعنی پریکوپلنس اورین پریکوپلنس هست که چی وریتنوس قرب چی پس میشود. البته این توصیه من است، 100% نیست. این رو به نظر گیرید. استاپ لاس رو مونید، تیک فروت مونده چی البته сделки سیل رو به وجود بیارید. بی استاپ لاس بی تیک پروفیت کار نکنید. اکنون آنالیز فونت استرلینگ. در فونت استرلینگ میبینیم این در اینجا هم نیز وریتنوستی پس شوی قربی اثر هست. در تایم فریم 4 ساعت هم میبینیم که در اینجا هم پس شوی هست. در تایم فریم چی دنیمنای باشد چی بلند شوی درخواست. نه ما چطور میکنیم؟ ما کمتر ما بین 1 ساعت 2 ساعت بس دیل کرو با سیل تبدیل داده انتظار میکشیم. بعد ممکن با قرب چی بلند رود. در اینجا چی رو انتظار میشیم؟ اخبارات های فوندامنتال رو به نظر میگیریم. یعنی در روزهای چی کدام اخبارات ها به وجود میبینند. من برای خود یک اخبارات کرده گرفته بودم، در اینجا هست. شما میتوانید در اون رو استفاده برده ایستاده چیکار کنید. به نظرم ساعت 1:00 پگاه نصیب باشد. اگر اخبارات بینیت ضروری چی هست نسبتی یورو دلار است و ساعت 6 بیکونی 18:00 اخبارات چی هست نسبتی فونت استرلینگ ضرور است که در اونجا گلاور بانک انگلیا یک سخن میگوید که با تاثیر قربی فونت استرلینگ بینیت تاثیر سختی خود را دارد. یورو دلار این یک اخبارات ضرور است، یعنی افضلیت نوکیش جدیت نوکیش سرخ است، ست استورچ است. در آنجا شما چی دیده میتوانید. حاضر من در رسم نشون میدم. ثبیتی وجنی در اینجا من کمتر برای شما تعریف کردم. اخبارات ضروری پگاهی نرو روز 16 ژانویه پگاه نصیب باشد در ساعت 1. شما انتظار میشوید که ایندکس اکونومیک نصرینی اخباراتی چی 3 استورچ، یعنی با قرب یورو دلار سخت تاثیر خود را میرساند. شما میتوانید در اساس چی پول کار کنید. اون بعد ساعت 6 بیگاه هم نسبتی فونت استرلینگ استیبلینگ بانک انگلی بیلی هم این هم بینویت با فونت استرلینگ چی تاثیر خود را میرساند. در این حالت هم شما انتظار شوید و با فایده خود را به دست آورید. اکنون بسیار سوال می‌کنم که چه در اساسی اخبارات چه کار کنیم. من برای شما کمتر مسئولیت خود را میدم. من فرض کنیم شما انتظار میکشید ساعت 1 پگاه نصیب باشد. گرم بگذار ساعت 1 باشد. من بگذار گویم من ساعت 1 همین ساعت شما چی کار میکنید؟ خب بگذار در اینجا باشد. اینجا ساعت 1 شما وقتی که به اینجا اومد сделка رو با 2 تقسیم میکنید. یک تا سیل به میکشید، یک تا بای به میکشید.
барои чӣ? Барои он ки қурб ё паст ё баландшавиш тез ба мо маълум нест. яъне сделкаро сел ба байн мекушоед ва селкаро бо байн мекушоед. якташро стоп лоссашро аз take profit 2 баробар зиёд мемонед. дуюмашро низ стоп лоссашро take profit аз стоп лосс 2 баробар зиёд мемонед. кадом тараф ки қурб тез бозӣ кунад дар ҳақиқат шумо бурд мекунед, чунки take profit шумо аз стоп лосс шумо чӣ қадар аст? 2 баробар зиёдатар аст. шумо албатта дар вақти ҳар ду тарафи қурб рафтан, яъне тез рафтанаш мумкин аст, чунки ахбороти важне аст, зарур аст. шумо дар ду ҳолат чӣ бурд мекунед? чӣ тавр кушоданашро ман дар дарсҳои гузашта ёд дода будам. яъне ҳам сел ҳам бай мекунед. стоп лоссу take profit разнишашро 2 мекунед. take profit шумо аз стоп лоссатон чӣ қадар зиёд бошад? 2 баробар зиёд бошад. ман инро пагоҳ ба сар бо нишон медиҳам. дар ин ҳозир камтар дига анализ мекунем, дарсро ба охир мерасонем. дар UST низ мо камтар чиро интизор мешавем? селро интизор мешавем. сел шуданаш мумкин аст, яъне тефро дар ҳолати сел аст. дар UST CHF низ камтар коррексия мешавад. вероятности баландшавӣ ҳаст бо дар инҷо. шумо ба бай интизор шуда мегиред. акун дар биткоин вероятности бо баландшавӣ нишон дода истодааст. имрӯз ин кор мекунад. дар тилло низ вероятности пастшавӣ аст, чунки перекупленос рафта растиги ҳама харида шудан. дар раскресиги доллар низ дар сел ҳаст. дар новозеландский доллар ҳам 6 сел аст. яъне албатта дар ин ҳолатҳо шумо 100% гарантия намешавад. ин камтар прогнози ман аст, лекин тавсияи ман ҳамин аст ки ҳамин дар асоси стохастик ва фрактал чӣ ман ба шумо рекомендация медам ки чӣ ба фурӯш табдил диҳед. чӣ ки дар компания мегӯянд ин маълумоти 100% гарантияном нест, фақат чӣ предположение ҳаст, як прогноз ҳаст. ман умедворам ки ин насиҳати ман, ин нишондоди ман ба як шогирдам ба ягон чиз як дастак шуд барои сделкаро сел ё бай кардан. боз худатон бо тарози ақли худ баркашед ва ба фурӯхтан ё харидани ин ё он чиҳо қурби асъорҳо сар кунед. инак маслиҳати ман, нишондоди ман, анализи ман, прогнози ман ба имрӯз охир расид. имрӯз рӯзи 15 рӯзи якшанбе буд. аз багоҳ ба ҳамаи шумо трейдерҳои ҷавон бурдборӣ хоҳонам ки як фоидаи худро насиб бошад ба даст оред. ба шумо бурдборӣ хоҳонам. худоҳофиз. дар паноҳи худо дар канали мо бошед. дар оянда мо боз нишондодҳои худ, дастураламалҳои худ, пешниҳодҳои ба шумо дар трейдинг, дар худомӯзӣ трейдинг чӣ пешниҳод мекунем. омӯзед, дар таҷрибаи худ истифода беред ва ба фоидаҳои дастрас насиб гардонад шуморо. хайр, то боздид.